siala anak sialau tinggalnya di dalam tanjung. Mano apa nan di tanah rantau, jangan sampai lupa je korang kampung. Ingin main korang kampung, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke, Pak. Tumbuh kayu malang niler yang anak rimbo nampaklah nyobatang larang rantau marah lapangan alam nampaklah nyobatang larang jauh onan tadilah nyokaset kamang olah nombor lah di moe kinilah kamasuk gajah oka nombor lah 6 cali YouTube larang rantau olah adon
Iya pane hati raja nang kunyang nian lajae kekamana akan nian raja nang kunyang asabatamu bundokan luang diukun pancuang badani nyoma Puluhan tahun nyoy lang mamarentah indak tentu arah ko adat anja ko sarak ba itu pulo kurang aja bana bundo kandung sarato inyo adang tuangku cukui jo inyo putih bonsu ala nyo hilang katigo nyo tuan alanyo hilang ketigonyo ba itu kato badaninyo tumpa inyo rajo nang kunyang nama mak badan bundo kanduang ndak tabado pane dalam hati baralo gulanti jari baralo yang kepalo awak rajo nang kanamonyo barangke dari Garabak datang menuju daerah Pagaruyung yo ke kampung inyo sendiri ba itu kalau kau dipandang sedang di jalan to bilangkan tinggahan inyo sedang jalan to bilang si bundo kanduang dek santiang si bundo kanduang tahu nyolawan kakatibo tahu musibah kakak datang garak raso alala tibo barangke inyo katigonyo manja barangke inyo nambah tigo nan sorang inyo bundo kanduang nan cie adang tuangku sarato jo putih bonsu nyo bao ka gunung kalaso jawi tabang jo baju sonsong barat tuan tabang jo baju sonsong barat dari nyo daerah Pagaruyung sampai ke gunung Kalaso Jawi dari gunung Kalaso Jawi marai nyo ke pesisir yo daerah Lunang di pesisir di sinan sajo pak badan nyo pasal sudah nyo kaban kalau ada orang batanyo kawatanyo tentang bundo kanduang kaban bundo kanduang nan tak ado nan ado mande rubia tuan nana donyo mande rubia bundo kanduang namo di Pagaruyung mande rubia namo di Lunang ba itu kalau kau dipandang mande rubia namo di Lunang awak sorang galanyo tigo nan cie namo bundo kanduang nan cie mande rubia nan cie putih reno bulan tuan Omangko banamonyo putih reno bulan kok tiba bulan purnama nyo tabang jo baju sonsong barat dari Lunang ke Pagaruyung dari Pagaruyung ke Bukit Tumanyo Kalaso Jawi ba itu kalau sejarahnya coy itu karamat bundokan luang indak to etong lamo bana tinggalan sedang bantu itu
Oh kita japui lo tuangku darah putih sedang berjalan dalam rimbo anak de inyo cindur mato sedang mencari ayah juo Tuhan. Oh sedang mencarinya ayahnya juo dek sedang mencari ayah nan ayah indak bertamu pane hati indak tabado ibo lai pane pun lai. Oh nama banaya kampung Bauni nama nagari ayah pijak bertahun-tahun di bajalan dari Banten Duo sampai ke daerah Minang alun bertamu badan ayah. Alun bertamu doya badan ayah itu dalam ketua hatinya berjalan tarwi juo. Odek jauh juo perjalanan mana doan jalan lah jauh lah tibonyo di perbatasan Jambi jo pesisir di sini nado rajonan baga Tuhan. Sinan ado rajo nan baga iyo rajo nan sangat kare datangnya dari pagaruyung juo banamo inyo sultan mudo kakaknya dari bundo kanduang satu di sinan kok dili batamu kampung narami larami urang di sinan maalun badan dirinya kalau tuangku darah putih seto nampak kampung Aramila sanang di dalam hati sunyi di dalam kiro-kiro. Osa jua di dalam pemikiran batanyo inyo tuangku darah putih wapak dan sadang jalan bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barundiang ambo batanyo bake apa ambo batanyo sekali kini ko kampung apa namonyo. Iko nagari pa apa namonyo bari bana pa ambo barama ambo batanyo parentasia nagariko. O mananga katoco itu kalau itu nak nangka ditanyo perbatasan Jambi jo Minang perbatasan Jambi jo Bangko termasuk daerah Sikurinci. Kalau nyorajo nak rani siko bagala si sultan mudo dasarnya dari pagaruyang orang karang amat lanakan wang olah dari lado keramat dari dulu baik tu katanya kabarkan menang kata bantu itu senang hati tuanku darah putih Tuhan. Terasa senang dalam hati di sinan kalau kau dipandang tarui lainnya tempe du balang sedang jago. Oh satu tiba tempe du balang di sinan kalau kau dilihat bertanya sekali si du balang de nang kandung nak nambudo mata mengapo datang kemari.
Oh mandanga ketoco itu menjawab tuangku darah putih dangakan bana di dubalang kandak batamu jora josiko tuan. Kanda batamu jora josiko mandanga kato rupo itu dubalang mulai mengecek dangakan mana dinamudo sabalun tahu tujuan jo mungkaswi ndak dapet namudo batamu ndak bisa manamui rajo ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu disinan kalau dipandang berang tuangku darah putih. Berang sekali badaninyo dangakan bana di dubalang kurang aja bana dubalang masa iyo indak basa batamu indak bisa baalo ambo batamu gilo ko badan si dubalang. Kalau urusan badan ambo bukan dubalang nang katau rajo disiko ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu dubalang nanyo kaban gilo dubalang rajo kan amonyo laberang dubalang rajo. Oh apo tando dubalang berang dangala diang namudo le tawang dia adat siko ado bana yung bakato orang lain padang lain bilalang lain lubuk lain ikannya lain kampung lain adatnya. Adat di siko bantu itu sabalun manamui rajo agi kaba ke kami dulu kotaknya suko yang bantu itu buli barang ke dari siko kota mbo bunuang di laman rumah mbo bunuh di tampek jago ba itu kato si dubalang. Oba itu katanya si dubalang mandanga kato coy itu menjawab sekali nyo tuangku darah putih onde dubalang danga bana lain tanyo lain penjawi ambolo nang kadu balang bunuh. Jangan dubalang lolai nang kamamunu ambo panggil bana rajo disiko jo rajo bangana lawan nang ambo tuan. Iyo rajo bana lawan ambo ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu disinan kalau kok dipandang. Oh berang dubalang nambar ampe manandohan dubalang berang nyo paca sekali lang katigo nyo elo surui babatanam nyo jambo bantu kabat siang. Nyo cabui padang si jinawi barampe sekali mencabui padang nyo kaja tuangku darah putih satu nyo kaja sekutiko. Oh kalau di tuangku darah putih sio-sio sanduk pangadang lamo bacaka ambo ama badan ambo ndak kamu ila ando padang nanti boba itu kato badaninyo. Satu nampak padang kadatang ampe padang sekali tibonyo sonsong di tuangku darah putih nyo adu jo pungguang gadang balapak tibo di pungguang buni manggado bawa mati. Oh buni manokok pinggan karang mau yium palo begu bagu luang padang kapun tiang nyo lapata tigo padang tadi tuan. Lapata tigonyo padang tadi mahari tuangku darah putih dan adu balang nambar ampe sio-sio dubalang bacaka. Untung dapet lawan penyabak kok dapet lawan pemane labului gadang si dubalang padang lapuk babawa parang tibo di pungguang patah sajo tuan.
Tiba di punggung patah sajo mandang kato bantu itu bertambah berang sidu balang di sinan kalau dipandang kotak talo angyong dimakan bantu kotak dimakan di malelo kondak talo dimakan basi to cubo ampe ma ampean to cubo lamwi malamwian. Mandang kato coy itu kok coy itu di dubalang nang kaelo kita cuba tangkok manangko bakat tu dubalang nang kamana barampe babisi inyo samo inyo danga disobat badanamu batigo madapi mapaja baru tiboko batigo madapi nyo nan sorang paikan juang paranginan agi kabake rajo kawan. Agi kabala kabake rajo ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang batigo madapi tuangku darah putih nan sorang painyo kanjuang paranginan sadang balagonyo di bawah dietong du balang kadi naik kate anjuang satu tibonyo date anjuang iyo la dake la badarajo meminta ampun bake rajo ne rajo ampun ambo ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran katori yang katota lompe katota kui kato ndak sampai onambana kato bakaban adonyo anak bujang tanggung adonyo anak baru tibo di bawah sadang mengacau rajo. Di bawah rajo sedang mengacau sedang bercakap jodoh balang nombor 3 ambo melapor hati anjuang ba itu kato badaninyo mandang kato coy itu maalun rajo kok dipandang ndak tabado pane dalam mati berang tabado di badannya turun lainnya dari anjuang nyo cali kalaman rumah Tuhan. Nyo calik kalaman rumah seto nyo calik kalaman niyo orang sedang bercakap sedang berjadi nyo bercakap awak satu lawan bertiga ba itu kalau dipandangi sedang bercakap sidu balang mahari rajo sekali odang akan mana di du balang baranti kalian bercakap ketigonyo mendangainyo mahari baranti du balang nombor 3 tumpak de inyo rajo tadi iyolah rajo sultan mudo lati bodake darah putih Tuhan. Tiba dake tuanku darah putih elok-elok juo pak rajo batanyo dangakan mana dinan mudo sebab datang kemari mengapa sampai mengacau ba itu kato badaninyo mandang kato coy itu menjawe inyo tuanku darah putih onde rajo dangakan mana indak dua boka mengacau tapi du balang kurang aja lain tanyo lain penjawab ambo kok dapet kanda ambo yojo rajo ambo mangece rajo. Oyo jo rajo ambo mangece
becek nak jale hitam yo putihnya nak jale perak timbagonyo nak jale ame jo loyangnya maalun kata coy itu di sinan kalau dipandang tak singgung hatinya marajo tadi yo larajo sultan mudo di sinan kalau dilihat onde nak kandung na mudo mata dangakan kato dari ambo kok bagai wang janang lalan kok santiang janang kajan kok masih ngini duit juo babalik lah ke korong kampung na Oh baliklah ke korong kampung ba itu kata badaninyo mandanga kata bantu itu jawapan tuanku darah putih yola nak cinur mato Odang ade angku elok-elok nanambongku lain sudahnya sabalun dapik nama cari sabalun tabanam kabasalam Oh nanambo alun kababalik biar namo babalik pulang ba itu kato badaninyo Tuhan biar namo babalik pulang ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang Ode inyo batangka jo bagigi laberang badan rajo tadi tando-tando rajo laberang tasingguang karuntung miang talajang hati nambalado Oh badarak-darak garaman gae sonsong bulunyo bentuk saga naik ampadu katalingo ba itu kalau dilihat laberang rajo nagari Tuhan Olah berang rajo nagari akato badannya rajo dangala diang nan mudoi Kok coy kok kare badan nang ko nak talo ang ni makan basi to cubo yang tangkok manangko to cubo nyuntang manyuntang ba itu kato badaninyo Mandanga kato coy itu menjawe badan dirinya iyo tuangku darah putih dan ade angku elok-elok kalau pilagam kababelok tumbuh sabatang tanggal ladang kok laco itu nangka elok to cubongku nyuntang manyuntang kita cubongku nyuntang manyuntang ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang dek kanyo cubo suntang manyuntang Oh bagole pak badannya rajo tadi bagole tuangku rajo tadi satu bagole rajo sultan mudo awak bagole dikajanyo nyokaja di tuangku darah putihnya satu dikaja tuangku darah putih di sinan kalau kok dipandang Satonyo kaja sakutiko nyo pijak kaki sabala maalun tuangku darah putih kamulai awaknyo suntang di sinan ninyo dipandang Nyo nyatokan sabalun nyato adokan sabalun ado tabu maripat jo atikat lajale pandang syariat kanyo suntang rajo sultan mudo ba itu dalam perkiraan nyo angke kaki sabala nyo pijak kaki sabala Awak kamulai kamanyuntang dek karamat nyo rajo tiang masa kutiko dek karamat si rajo mudo Yo jaan kaninyo kata suntang kaki sabala nak tangke Tuhan Kaki sabalanyo anak tangke nak talok mangke kaki di sinan bakatoinyo rajo tumanyo sekutiko
Bakato rajo sekalian nangala diang namudoi pane bagala kabagala manggale ambo pane hari lapane ambo di Sabah mambale yuang sekali kini o mandanga rajo mambale bagole loinyo tuangku darah putih satu bagole badaninyo oh di sinan kalau kau dipandang satu bagole badan inyo agak de inyo sedang bagole oh nyok aja sekali di Rajo Mudo satu nyok aja di Sultan Tuma Rajo Mudo oh nyok pijak kaki sabala kanyo angke kaki sabala mengecek Rajo sekali onde nak kanduang namudo oh sabui lah kampung yuang jualaman sabui lah gala juga mah dengan namo sabalun angkambo suntang ba itu kato badaninyo oh mandanga kato co itu manjawe inyo sekalian iyo tuangku dama darah putih oh kok matinyo ambo de angku kok talo ambo gamangku suntang da ambo do nambah namo tuangku darah putih yo anaknyo dari Ratu Banten yo anaknyo dari Cindur Mato inyo tuaya kan luang ambo kue oh itu tuaya kanduang ambo nduk bako ambo orang Minang ba itu kato badaninyo oh tadanga kato co itu anaknyo dari Ratu Banten anaknyo dari Cindur Mato lape lah kaki pak nanyo pijak nak jadi doinyo manyuntang baru tetaga badaninyo oh tagak lain nyo Sultan Mudo onde nak kanduang namudo ai panakan angku bakiro nyo na oh cucu angku lah buyuang kironyo lejale nak di badan buyuang kalau naninyo Cindur Mato kamanakan di badan angku ba itu kato badaninyo anak sekambang gandoari olah mojo pai tu manyo tu inyo yo bundo kanduang ba itu kato badaninyo inyo baduo nak samo gadang oh nancie inyo adang tuangku anak bundo kanduang oh nancie si Cindur Mato anak masih gando si kambang gandoari oh sampai kini yuang alun batamu alun batobo kami cari na Oba itu kata badaninyo jadi kini angku batanyo ambo elo di makoinyo tuma Cindur Mato ba itu kata badaninyo oh mandanga kata co itu menjawe tuangku darah putih onde dangan ladinini oleh jale di badan ini mangku ambo lape ke daerah Minang mencari bapak badan ambo Tuhan oh mencari bapak badan ambo mangko lape ke Minang nangko mangko sampai ambo kasiko oh ba itu kato badaninyo menurut sejarah diterima kalau nyo manso dahulunyo oh ambo sadang di rahim mande awak sadang dalam kandungan oh nambah pak pulang ke kampung nambah namo inyo tuma Cindur Mato oh pasan latibo dari kampung ko adat dianja urang nagari bakato urang sajo mangko ke kampung apa ya mo pulang inyo ke daerah Minang oh ambo lain mai bantu iko lainyo dari rahim bundo indak tatan malu badan kue
tahan malu badan nak tahan malu dirang kampung nyo kato anam buana indak bayaya nyo indak tentu arah mangko ambo kanagari Minang mencari ayah badan ambo. Oh iyo lainyo cinur mato mandanga kato coy itu yo pak. Ho manangi badan dini onde nak kandung dangabana dangakan bana dituangku darah putih. Ho kalau naninyo cinur mato puluhan tahun nak di nagari ndak ada pulang ke kampung kona Ona ada balik dona kanagari saja bercakap jo rajo tiang bungkuk bercakap jo anak rajo tiang bungkuk 100 jo rajo tiang bungkuk yo nak. O kala orang nambah duo kalau de inyo cindur mato saja kala orang baduo inyo barangke dari kampung saja pai nak balik-balik dona Antana ma kampungnya unyi antanan ma pulaunya pijak kami tadaga di badannya nagari rinduna kecinur matona nagari larinduna kecinur mato yo inyo nang kamambela pagaruyuang ba itu kato badaninyo o mandanga kato bantu itu kondak jale di badananku selamat tinggalku badananku ambo barangke nak nyolai mencari ayah. O badan ambon kue mencari ayah badan ambo barangke nak nyolang Omandanga kato bantu itulah nyo agi izinnya sekutiko barangke tuangku darah putih na barangke tuangku darah putih ala lapai badaninyo. Oh bajalan kaki juo sama seorang kok bukit laka didaki kok lurah kabaturuni ba itu inyo sama seorang Tuhan. Oba itu inyo sama seorang sedang berjalan-jalan jauh indak di jalan di palamu. Oh sedang inyo berjalan kaki tinggal sedang berjalan bentuk itu tinggal inyo tuanku darah putih tojapui badan bunuh kandung. Yo maalun saja bunuh kandung dek nak tatan di badannya nak tatangguang-tangguangkan lai orang mencari tio hari.
Di sini nyo pasang niat di bundokan luang sarato nyo anak tadi nambah namo adang tuangku cukui joi nyo putih bonsu di sini kalau kau dipandang di sini nyo kama minta barakat tempat nyo kanang karamat barakat makama adina barakat tuangku kalak kadin barakat putireno susun barakat putireno lawi barakat uliana di gunung barakat uliana di lawi amoko kini kama minta dari daerah Pagaruyung kama nyandok ke daerah Tumanyo nanelo nanempai ke daerah jauh jangan balik jolai kaduyako Nana moka mangirap ke gunung Kalaso Jawi tapi kanda ambo ndak banyak tumpak di kami nambah tigo nan cie badan diri ambo nan cie inyo adang tuangku sarato jo putih bonsu dek karano nyo nagari nan dipijak nampar nambo diami iyo di daerah lunang di pesisir ambo kamangirap ke gunung Kalaso Jawi tubuh alui tinggal di sinan tubuh kasalataan di pesisir kok jadi mangirap lamo tibokan pandam kami nambah tigo talataklah di daerah lunang tuan kata sampai sabantu itu mengilek mengalih mantang bajuntai punco baliwong mangguru karyang nyuari diliek kolaknyo sadang kakabaku saganyo sadang kakaputih pintaknyo sadang kabalaku kandaknyo sadang kakabulie mangirap inyo nambah tigo tuan janjian sudah nyobue manso ndak kabalik lagi ke Pagaruyung tubunan alui di daerah gunung Kalaso Jawi anang kasa pulang ke lunang ba itu pesatian lah nyobue Onaninyo sudah mengirap satu mengirap badan bundokan luang mengirap indah nampaklah Tuhan mengirapnya indah nampak lain ndak ada lain nampak de orang ndak ada inyo di dunia lain menurut kabar nama diterima menurut sejarah pak dapet diawak kalau naninyo kuburan nadang tuangku sarato jo putih bonsu lata-lata di daerah lunang tuan kuburan lata-lata di daerah lunang bagandingan kubur baduo ba itu kalau kok dipandang onan kuburnya si bundokan buang indah nanado cie juo hoinyo mangirap sabatu mangirap ba itu kalau kok dipandang di sinan kalau kok dipandang dari ulangan bundokan duang dari gunung Kalaso Jawi baulang kada era lunang tuan baulang ke daerah lunang ba itu kalau dipandangi di sinan kalau kok dipandang tinggalnya sedang coy itu kok pandam kuburan kan lah jale bundokan duang sajo nan tak ado
Oto bilang pulo cindur mato nyo sadang jago ara kalawi badan latu bantu itu tubuh lakado sakit-sakit pae. Oh tubuh lah kadok sakit-sakit dek tubuh lah sakit-sakit ndak ada lainnya jago menatap di rumah gadang lunang. Otak sabui rumah mandi rubia di sinan ninyo menatap. Hondak lama depak inyo disakit sehari jo 2 hari. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, nabi pakan baganti bulan. Oh sabulan yo 2 bulan tiba waktu yo jangkonyo nampunyo datang manjapui yo pak. Oh di sinan nyo imbau pak nang kepercayaan bundokan uang satonyo imbau di cindur maton de mandi dengan mana. Oh kok sempat pendek umur ambo, umur kok sempat nyoka pendek, mati ndak boleh ditimbuni Tuhan. Oh mati ndak boleh ditimbuni, mati ndak boleh dikuburan, ba itu kata badaninyo. Oh di sinan kalau kok dipandang indah toetong lamo bana galoman ayat tu mah dalam buci ado nak jalan ke kalai. Ubanda tinggal di bundo tadi ajalula bilangan sampai Tuhan. Ajalula bilangan sampailah mati pulau cindur mato pasan nyuala nyustiboan mati ndak boleh ditimbuni. Olata anda ke tulang bungo talata di tulang bungo alasari 2 hari cukui di hari nang ketiga cukui di hari nang kampe. Olah 7 hari 7 malam mengirap mahi pak badaninyo iyolah mahi nyo cindur mato pandam kuburan lata-lata Tuhan. Oh mimpilah datang nerang kampung mansonyo pandam nanti boy itu kuburan cindur mato ba itu kata orang nama mimpi. Lai tahu orang nama samo lah tahu masyarakat lunang nam pandam kuburan nam baru tibo itu nyupandam kuburan cindur mato. Oh di sinan kalau kok dilik de inyo ala nyo mati cindur mato ala mati adang tuangku ala ju mati nyo mati mengirap sama su inyo putih bonsu pandam kuburan lata-lata Tuhan. Pandam kuburan lata-lata di sinan kalau kok dipandang. Oh tinggalnya sedang coy itu to japui mama badaninyo iyolah mama bundo kandung. Oh 2 jo kakak badaninyo entong mencari bundo kandung iyo inyo rajo nang kuning Tuhan. Rajonan kuning entong mencari juo di mata danga dicarinya. Onam panakan pa indak batamu kamanakan indak batobo pane hati indak tabado Tuhan.
Ane hatinya nak tabado taraso berang dalam hati. Yo kurang aja bunuh kandung itu dalam keto hati. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan. Ado harinyo sekutiko, tumpainyo rajonan kunyang. Sadangnya ado tuma di daerah Pagaruyung. Di rumah gadang Pagaruyung, awak nan sadang duduk-duduk. Tak kalau inyo badan rajo Kalau rajonan kunyang seto tekalo rajonan kunyang datang rasonyo kemanakan iyo lainyo tuma putih matumanyo mande tadi. Satu datang rasonyo kemanakan iyo betigo sekali datang nan cie si putih bonsu. Onan seorang adang tuangku nan cie inyo bundokan luang abana nanyo datangkan. Omang ngecek kabake mama onde mama dengan bana tumpak di kami nambah tigo kami jangan dicari juo. Oko ingin mama bertemu yo kami mama. O tumpak di kami nambah tigo kami kuala kamangirap dari tubuh kasa balik ke tubuh alui dari alam nang kasa balik ke alam nang gaib. O kami ndak ada doi duit lain tapi ko ingin jo mama bertamu jo kami. O caliak gunung Kalaso Jawi ko ingin mencaliak pandam kuburan mama. O sarato kubur cendur mato paila ke pesisir daerah Lunang di sinan kuburan ado mama. Oh di sinan kuburan ado ba itu mimpi nan datang. Oh mimpi sampai mama tersinta tekana pulau tekana mimpi di kamanakan taman wanginyo. Oh rajo nang kunyang taman wang raja nang kunyang mandang mimpi bantuan itu. Oh taman wang badannya dirinya baman wang ninyo jago lalo iyo karaman kemanakan Tuhan. Ayo karaman kemanakan ma itu kalau dipandang indah to bilang lamo bana. Anak guno dietong lamo ala-ala turunnya dari anjuang anan tekana di badannya. Okok tahu coy ko karamat bunuh kandung serato adang tuanku cukui joinyo putih bonsu indah doinyo kadicari Tuhan. Endak
doinyo kade cari ba itu bana katoinyo. Oh di sinan kalau kau dia pandang tumpak inyo rajo nang kunyang lah tahu kemana akan manso mengirap. Oh dari alam nyata ke alam gaib, baik itu dalam mimpi nanti bo baliklah rajo sinan kunyang Tuhan. Oh babalik rajo nang kunyang pulanglah badan dirinya. Onyo aran balik ke Solo Selatan, perbatasan Solo Selatan. Iyo jo daerah Pagaruyung, itu sejarah diterima. Oh di sinan kalau kau dipandang, dek lama bakal lamuan. Oh sampai lainnya ketampeknya sedang bermanuang sama seorang Tuhan. Oh sedang bermanuang sama seorangnya, sedang bermanuang juga, sedang bermanuang kabamanuang. Oh tinggalnya sedang bermanuang, to bilang badannya tu matuangku darah putih. Oh inyo berjalan sama seorang, deklah jauh juga perjalanan kamalapenyo tuangku darah putih. Lati boyinyo di Kurinci Tuhan. Tiba lainnya di Kurinci nan tungke babawa juo naninyo kamancari ayah. Oh panek dek lamo di bajalan, dek lamo bakal lamuan. Oh jalan bertambah jauh juo, dek inyo sadang jalan seorang Tuhan. Oh sedang berjalan sama seorang di sinan kalau kau dipandang. Oh awak sedang berjalan kaki, sedang berjalan sama seorang, dek lama bakal lamuan. Oh nak lama kita bilangkan anggaran seminggu 2 minggu berjalan kaki dalam rimbo Tuhan. Oh baru nyoaran jalan ke Pantai Mara, jalan ke Pantai Panjang, seto tiba di Pantai Panjang yo pak. Oh berjalan arah tapi lawi di sinan kalau dipandang. Oh sedang berjalan jalan juga, awak berjalan sama seorang. Oh tiba waktu ke sumbayang, sumbayang tuangku darah putih yo pak. Oh nyo ambil air wuduk di anak air satu selesai ambil air wuduk, mulai lain nyo ke sumbayang. Oh nyo lataan tungkek sekali, satu talatak tungkek tadi sumbayang tuangku darah putih pak. Oh sumbayang tuangku darah putih, sedang sumbayang kok dipandang. Oh nak lama inyo disumbayang. Oh salah sainyo sumbayang dicalik tungkek tu tadi. Otak sungku tungkek dipandang, barunya calik anak airnya agi namo sekalian. Banamo air tuangku Tuhan. Banamo anak air
ya tuanku ba itu kalau dipandang selesai nyo magi namo anak aye. Oh inyo bajalan taruju bajalan nara tepi pantai. Oh dek lamo bakal lamuan naninyo sedang bajalan. Oh alati bolo balik waktu sumbayang inyo tuangku darah putih yo pak. Oh nampak sebuah anak aye nyo ambil sinan aye wudu selesai ambil aye wudu. Oh inyo mulai ke sumbayang dek inyo mulai sumbayang tungkek talatak di sampingnya. Oh talatak tungkek nang karaman yo pak. Oh selesai nyo sumbayang nyo caliek tungkek tu tadi patah 3 tungkek dicaliek yo pak. Oh satu nyo tungkek patah 3 nyo ambil tungkek karamat nyo usuk tungkek nang patah satu tungkek babalik baru nyo lagi namo nagari pak Oh nyo lagi namo anak aye banamo anak aye patah tuan. Banamo anak aye patah ba itu kalau dipandang selesai serupa itu berjalan inyo babalik. Oh sedang berjalan sama seorang pak. Oh sedang inyo berjalan juga. Oh ndak lama inyo di berjalan tibolo waktu sumbayang. Oh sumbayang inyo babalik nyo ambil sekali aye wudu. Oh selesai ambil aye wudu inyo mulai ke sumbayang. Oh di sinan kalau dipandang tungkek lah kata latak selesai nyo sumbayang pak. Oh nyo caliek tungkek sekali taginduang tungkek dipandang baru nyo ambil tungkek karamat dia ginamoy sekali banamo anak aye guntuang tuan. Banamo anak aye guntuang selesai namonyo aye inyo bajalan taruju. Apa nek dek lamo di bajalan. Oh letak badan indak kemain, letak tulang bukan kemain. Iyo lah letak rasa badan yo pak. Oh dek lamo bakal lamuan batobo inyo jorang gae batanyo inyo orang gae onde nak kanduang namudo ayo nak. Oh kapai kamana rana mudo mandang akato bantu itu onde apa dang akan bana. Oh kalau nambah dan pak diri ambo yo pak. Oh kok jalan nak tentu arah kalau nyo ambo pak kanagariku mangkok jalan nak tentu arah mencari ayah badan ambo pak mencari ayah pak badan ambo ba itu kato badan inyo. Oh mandang kato rupo itu onde nak kanduang dang abana ko iyo mencari ayah siako namo ayah namudo tolong kaban bake apa mungkin yo apa tahu. Kalau itu pak nak kapak tanyo kok namo ayah badan namo banamo buyang cendur mangato pak banamo buyang pak cendur mato mandanga kato bantu itu.
Osanang atinyo badan apa kok cindur matona namo nambuyong sialo orang nak tahu. Apalagi bagian pantai tumpaknya pantai pesisir ko dari sekilang air bangi parenta buyong. Ho cindur matona Parenta buyong cindur mato dari sekilang air bangi. Oh itu parenta cindur mato sampai ke tarata air hitam itu lainnya berkuasa na jadi mana ketua tiang menanga ketua bantu itu onde apa dan akan mana oko boleh pak ambo bakanda yo pak oko yo tahu dia ya ambo nambah namo si cindur mato kok tahu apa alamatnya oh antan pak ambo kasinan pak oh ambo sekian lama pak di bajalan bertahun-tahun di bajalan mencari ayah badan ambo pak ambo kau datang pak dari Pulau Jawa yo dari daerah Tanah Jawa yo pak. Ambo aslinya orang Banten duo mande ambo banamo Ratu Banten. Oh bapak banamo cindur mato inyo aslinya nyo orang Pagaruyung. Oh itu kato nanambo tarimo tapi lalamo pak dendak besu yo pak. Oh ambo kini mencari ayah kok lai tahu dia ambo antan pak ambo kasinan yo pak. Tolong antan pak ambo kasinan mandanga katoco itu. Oh kalau iyo nak serupa itu, kalau iyo kan tak payah ke ayah cuma nampak mendapat kabar. Oh kalau naninyo cindur mato dolunya iyo nak menjaga bagian lawi. Oh puluhan tahun menjaga lawi tapi semanja inyo sakit indaknya aduh jago lain endaknya ada nak jago lai ba itu kata badaninyo nan mama jago di pantai panjang ada lah kabau kini si binuang yo nak opunyo du balang ampe balik ku kalau du balang nyo kabau si binuang. Oh itu tu sobat nak cindur mato du balangnya bukan nak manusia tujuh laba tujuh tabuan itu du balang kabau binuang na
laba sarang di dagunya kok tabuan nado di ujung iku ba itu nak kalau dipandang apa ulangan kabau si binuang dari ujung Tanjung nak sampainya ke Baringin. Oh dari Baringin tu ke Kubang Gadang, dari Kubang Gadang ke Gunung Linggo na Oh dari Kubang Gadang ke Gunung Linggo baru balik ke ujung Tanjung, ba itu sejarah ditarimo. Oh di sinan kalau dipandang onde apa dangakan banantan lapa amo kesinan kadake ayah badan ambo lah batahun-tahun dak basuh dah jadi kandungan mandeju. Oh mana kato bantu itu ko iyo nak batamu yo cendur mato tomu dia iulu ayenang ko tarui kalunang lana kanuang ola badan lawa Otarui kalunang na badan awak ketampe menderubi. Omola barangkelai badan awak jalan berdua badan nyotuan. Oh jalan berdua badan nyoba itu kalau kau dipandang. Oh nak lama kita bilangkan nyoba jalan latar wiju. Panek dek lama lah di bajalan, dek lama bakal lamuan. Oh sehari jo 2 hari berjalan dalam rimbo dalam menuju rumah gadang lunang tuan. Menuju rumah gadang lunang indak toetong lamo bana nak paralu to bilang lamo. Ode inyo sedang berjalan tekan di cindur mat kok diayanyo dio di badan matu masutan tadi nan bana motuangku darah putih. Ko iyo batobo awak juaya ko iyo lai kabatamu nasib kamu jua di badan ambo ya. Oh nasib kamu jua di badan ambo ba itu kato badan inyo berjalan jua nyoba duo. Ndak lama kita etongkan, dek lama lambek di jalan, kain cawa panjang 9, taleonyo di barando.
Dek lama jauh di jalan jauh bertambah hampir Tuhan. Jauh bertambah hampir apa tanda kini lampir lah nampak negari lunang. Satu nampak negari lunang, nampaklah rumah gadang lunang di sinan kalau kok dipandang. Oh satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum manjawe urang di sinan. Waalaikumsalam kata nama jawe naiklah naik hati rumah naik. Naiklah naik hati rumah menangah kata coy itu lah naik inyo tuanku darah putih. Aduh jo apa mantan baru bekat orang hati rumah nang kepercayaan bunuh kandung bekat inyo sekali. Onde nak kandung namudo bertanya ama mandekanan mudo. Oh sebab datang kamari apa tujuan yo muka ngasui apa tujuan yo muka sui mandanga katoco itu baru menjawab tuanku darah putih. Onde apa dengan bana dengakan dia te nama tanyo serato apa nama danga yo pak. Oh mangko ambo datang kemari, ambo ko dari Pulau Jawa yo datang ambo dari Banten, kampung keteknyo Banten du. Oh mande ambo banamo ratu Banten, ambo banamo tuanku darah putih. Oh mangko ambo ke daerah Minang nangko yo sampai ke pasisir nangko mencari ayah badan ambo pae. Mencari ayah pak badan ambo menangah ketoco itu nyo jawe di mandi tadi. Onde nak kandung namudo siako namo ayanan mudo kato sampai serupo itu. Oh kalau nyo ayah pak badan ambo banamo buyuang cindur mato pae. Banamo buyuang cindur mato mandanga katoco itu tekajui urang mandangan. Oh kalau nyoi yoyuang cindur mato oh talambe nak badan ang tibo. Oh kalau naninyo cindur mato lalamo inyo maninggayo na. Oh kalau badan ang napicayo urang betigo na ado disiko inyo betigo tumasamo samoy masamo sekawan. Oh mola kaluwa na badan awa mande calian kanan mudo yo na. Oh kalau bapa ang cindur mato halaman hingga na cendur mato na alaman hingga mandanga katoco itu ibo teraso dalam hati. Oh tapi nak baado katonyo matuangku darah putih.
Oh, walaupun bapak lama meninggal, lai bertamu jo kuburan ba itu kato badaninyo mak kuburanyo te bapak ambo tuan. Oma kuburanyo te bapak ambo ba itu kato badaninyo. Oh nak guna to etong lamo. Oh nyoba o dietek tadi. Onde nakkan wana mudoi. Oh iko makubu cindur mato. Iko kubu adang tuanku. Iko kuburan putih bonsu yona. Oh urang batigo sama sekawan mandang kato bantu itu. Menangi tuanku darah putih. Tiana anak dari Hocindur mato yo pak Honde ayah dengan banaya Ho dari kampung sampai ke Minang Latibo ambo di pesisir Mencari badan diri ayah yo ya Oh mencari badan ayah bana kini alawak batamu lapandam kuburan yo ya Oh badapati ya indah ibu ayah de awak nak sayang seketik ju indah tertunggu anak datang ya nak tertunggu doya nak datang dape ayah meninggal apa itu katonyo tuanku darah putih yo pak hoi nyo menangi di kuburan ayah mato badare-dare mau jalabe ayah mato tekan nama de mana ho di korong kampung tuan Hokok coy ko mande ibonyo hati mande Hondak kata jajak no mande Pulau Jawa Nak kata bajajak Pulau Jawa Nak kabalik no mande Ikan nagari mande Halaman ambo mati di rantau Mati di jalan mande Oh anak mande mande Oh mati di jalan anak mande ba itu kato badaninyo kubuaya lah batamu yo pak Oh bakato kapak mantan Terima kasih pak banyak-banyak Apa payah mantanamu Oh itu kato badaninyo Kato sampai dari tuanku darah putih Babali apa mantan tuan Oh baliklah pak na mantan Deklah balik apa tadi tinggal tuanku darah putih 100 jo etek di kuburan Oh nyo ambil tungkek keramat onde ayah dengan bana ko iyo iko kuburan cindur mato iyo ayah di badan ambo yo ya Oh kato ayah dulu ado majanji Hayado meninggal pasan Ko ingin anak nak mencari ambo Baolah tungkek nan sabuai Ko matungkek peninggalan ayah yo ya Wagi tando lah di badan ayah Tando kuburan ya badan ayah Tuhan Tanda kuburan ya badan ayah menang kato bentuk itu
Omagi tando tungke tadi tungke la jale nyotagaan. Oh dari taga tungke bajalan, dari bajalan tungke laba bagoyak kuburan cindur mato pae. Obuni karara kuburan cindur matonyo ambie tungke diana iola selesai tungke nyo ambie baru mangece badannya tumatuangku darah putih. Oh baru picayo ya badan ambo. Oh mansoi ko kuburan ayah selamat tinggal ya badan ayah. Awak datang ke Minang nangko mabarangke dari Pulau Jawa yo ya. Kota jajak ya daerah Minang sampai ke daerah pesisir ko mencari badannya. Oh diri ayah yo ya kini ayah nani ndak ado ambo barangke nak nyolai ya. Oh ambo barangke ya nak nyolai ba itu kato badaninyo. Oh selamat tinggal ya badanaya mananga kato itu bakato mandi nandi lunang onde nakan wang tuangku kamajuona badan kepai mandanga kato itu onde ete dangan bana danga di mandi nandi lunang ko amo pai nak ketentuara amo bajalan sama seorang membawa nasib. Oh dagang sansai mama nasib dagang sansai ba itu bana kato inyo. Omandanga kato itu ala bayi boy bo mande yo anak kabajalan ya. Yo anak kabajalan jauh di sinan kalau dipandangi. Otompak di badan nyoy tadi Banamo tuanku darah putih ku buaya sudahlah jale nyoba jalan sama seorang tuan. Sedang berjalan sama seorang berjalan inyo tarwiju. Dek lamo inyo sedang berjalan lekok dipandang. Berjalan tak tentu arah, berjalan tujuan tak nanjale.
Berjalan seorang pakana monyo, sedang berjalan sama seorang ibu hati, bukan kamain tuan. Oh ibu hati bukan kamain, tak tabado ibu dalam hati. Oh di sinan kalau kau dipandang de ibu di dalam hati. Ojo kaco jatuh ke batu, baik itu ibu hatinya. Namun berjalan tarui jumpa namun berjalan tarwiju deklah jauh jauh perjalanan di matampeknya sekutiko di matampeknya nanti bo perbatasan ujung Tanjung Joino Puro perbatasan ujung Tanjung jo daerah Indopuro di sinan mana tampeknya tibo duduk bamanuang sama seorang di dalam rimbo pakan namonyo sadang bamanuang ka bamanuang balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu. Oh walau dia alias sinanyu tinggal ni nyonyo tuma sadang bamanuang to japui rajo nang kuning tuan. Oto japui rajo nang kuning kalau inyo rajo nang kuning di sinan kalau dipandang. Oh sadang bamanuang sama seorang sadang bamanuang ka bamanuang sadang bamanuang manuang juho taraso awak basalah taraso salah batang tubuh taraso bana salah badan awak terlalu ke jambana tuan. Terlalu ke jambana itu kalau dipandang nak guna to etong lamo. Oh sadang bamanuang manuang ju bamanuang rajo sinang kuning sadang bamanuang to tinggan to japui badan dirinya dijapui tuangku darah putih. Dek latih bodi ujung Tanjung perbatasan ujung Tanjung jo Indopuro di sinan pondoknya buwe tuan. Di sinan pondok nyobuwe pondok kediaman yo di dalam rimbo dalam. Ode inyo badannya tadi dek karamatnya tuanku darah putih indak nanado cie juo tapi tungke ado nyo bau nyo pakai tungke karamat. Oh di sinan kalau dipandang diminta tetap tibo tonggak diminta tonggak datang tuan. Tonggaknya minta tonggak datang itu kalau kau dipandang tak perlu to etong lamo
Nyo sedang membangun pondok, nak lama kita bilangkan selesai pondok nyo bangun. Deklah sudah membangun pondok di tengah-tengah rimbo gadang, di sini tampe olah darah la putih. Di sini tampe nyo darah putih bermanuang nyo tengah pondok. Oh sedang di pondok nyo tengah ladang awak bermanuang sama seorang tuan Bamanuang dan sama seorang sedang bamanuang ke bamanuang tekana di tuanku darah putih. Pada bamanuang ke bamanuang biarlah dia bean rimbo nang gadang ditabang kayu nanado ditabe rimbo nang gadang. Untung-untungnya barisnya kok rami orang nan datang bisa juga membuat pondok bisa juanya membuat pondok baik itu kalau di tuanku yo tuanku darah putih. Di sini kalau dipandang sadang inyo manabe-nabe mambabe narimbo nang gadang. To tinggal ninyo di sini to japui balik bundo kangen duang Tuhan dijapui babaliknya bundo kanduang tempat di badan bundo kanduang inyo tuindak do bisa bertubuh kasa nyola babalik kalam gaib tapi perulangan bundo kanduang dari Bukit Kalaso Jawi baulang sampai Kalunang dari Bukit Kalaso Jawi lah baulangnya sampai Kalunang itu kalau kau dipandangnya calik jauh pandang mana nanti kuburan nadang tuanku nanti inyo putih bonsu nan sorang inyo cindur mato jauh mama nanti putih bonsu jo adang tuanku inyo kuburan dake dangake oh Tuhan inyo kuburan ada kedake badakatan pandam kuburan adang tuangku yo putih bonsu kalau inyo secindur mato tepanci seorang badan inyo
lu lo dietong lamo indak to bilang lamo bana japui tuanku darah putih. O sadang maramba rimbo dalam dek nyota birimbo nang gadang kayu nang gadang nyoraban. Dek nampak rimbo latarang lah banyak orang manompang ketampe ustano badani. Malah raminya orang nanti dari jauh orang lah datang nak dakek nak disebut lain menompang tinggal di sini membuat rumah bersama sama Tuhan. Bersama-sama ala bersama badani nambahnya betambah sayang ketuanku darah putih. Walau nyo selaku muda mata, walau nyo selaku anak muda, tapi badannya elok banget apa oh tapi badannya elok bana karena banyaknya pandai ke masyarakat. Bakato tuanku darah putih dan akan mana di kawan-kawan ambillah kayu dalam rimbo. Buatlah ladang lawe-lawe kau untuk bakar barisuatnya kawan. Mencari eloknya tuanku darah putih, mencari elok badannya orang sagan kebakit liau. Mulai kepada hari itu gadang ketek tujuh mudo biar tuo biar nanggai biar nang ketek biar nang gadang bangku kaliau kasadonyo Tuhan. Bangku kaliau kasadonyo ba itu kalau dipandang samanjanya tuanku darah putih mana berimu. Dari masa jauh orang lah datang, dari jauh orang lah tiba. Nagari bertambah rami iyo ditampe situan.
Betambah rami dipandangi ditampek tuangku darah putih. Sadang marami-rami juo tinggal ninyo di sinan tuan. Tinggal ninyo di sinan toja pui balik rajo nang kuning sedang nyuado di tampeknyo. Oka mangaju oleh badan awak tuan. Okok kadicalik kamanakan. Okok kadicalik badan cucu. Kadicalik kabuki kalaso jawi pacuma sajo kamancalik. Ojo inyo indak kabatamu paliang nyo batobo jo kuburan tuan. Okok kadit caliak lo kapasisi nanawa indak kabatamu nang kabatobo jo kuburan jo ba itu kato badaninyo. Tepaso juo awak sabar tapi ibu di dalam hati nama ibu anati rajo nang kuning naninyo sikamanakan ndak ado mengecek-ngecek. Oman so pengalamannya saelo iko ndak ado magi tahu tuan. Onda ado magi tahu kok nyuagi tahu dulu dima dibunuh kandung yo kamanakan dari awak. Nak kata jadi do bantu ikut tapi salah dikamanakan nyo indak magi tangau tuan. Magi kabanyo diam sajo ba itu kato badaninyo. O sadang mamanuang sama seorang yo pak. O balai rajo kaulu balai di dalam lawi. O tinggal di sinan dulu pagar wuyuang nang kita sabui tuan. Pagaruyuang nang kita sabui to bilang daerah pagaruyuang. Osa manjak bundo kandung hilang. Osa rato jo cindur mato cukui inyo adang tuangku sarato jo putih bonsu. O indak na nelok do cie juo indak na patu seorang juo pa O indak na patu seorang juo ba itu kalau dipandang ndak guno to etong lamo. Oh abi hari baganti hari. Oh abi hari baganti pakan. Oh abi pakan baganti bulan. Badan bertambah litak juo tuan. Oba itu nagari pagaruyuang orang rami sama bertambah-tambah. Oh dicalik rumah gadang pagaruyuang. Oh kok rumahnya bertambah ucah. Ba itu kalau kok dilik
Anang kama bean tak joado O bundo kandung alun babalik Sarato jo inyo adang tuanku Cukui inyo si putih bonsu O sarato inyo tuma cindur mato Di malu orang kababalik Nyola lape ka alam gaib Tuhan Nyola lape kalam gaib Tentunya indak lai kabatamu Ndak kabatobo di manusia Baik itu kalau kau dipandang Tinggal nagari pagaruyang Tojapui kakak badaninyo Iyolah kakak cindur mato Nanti tinggal di hulu Jambi Ibu hati ndak kamain Adik jo kamana kaninyo Cukui jo anak sekalian Lalape kalam gaib Tuhan Lalape kalam gaib itu kalau kau dipandang jadi antara orang nombor dua Antara adang tuanku Pak Jo Putih Bonsu Lun jadinya dinikan nyolapai kalam gaib Tuhan Nyolapai kalam gaib walaupun inyo cindur mato indak jo jadi dojo putih bonsunyo ala pindah-pindah alam ba itu dalam sejarahnya di sinan kalau kok dipandang tumpak di kakak cindur mato yo pak ibu hati bukan kamain Indak tatan hati ibu Anak mengirap pak Adik mengirap Joka manakan lapai pulau Alapai ke alam gaib Tuhan Lapai kalam gaib to tinggal ninyo di sinan Oto japui lo kabau cindur mato Iyola kabau si binuang Olanyo pasati di cindur mato Oka manjago daerah Lawi manjago daerah pantai Dari ujung Tanjung Ulangan ke Baringin dari Baringin ke Kubang Gadang Baru Tarui ke Gunung Linggo Sampai Lalo di ujung Tanjung Tuhan Sampai Lalo di ujung Tanjung itu kalau kau dipandang sadang coy itunya to tinggal to japui badan tuangku yo tuangku darah putih sadang di dalam rimbo juo Tuhan sadang di dalam rimbo sadang di dalam rimbo juo yo pak orang bertambah rami juo orang sayang kebake inyo sayang ke tuangku darah putih tuo jo mudo orang elok Tuhan tua jo muda orang elok tua jo muda orang sayang itu kalau kau dipandang yo pak ndak para lulo to etong lamo
Oh ndak guna dibilang lamo bana. Oh disiko kalau kok dipandang biari baganti hari, biari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan, sabulan yo 2 bulan tuan. Oh kampung bertambah rami juo nagari, bertambah elok pae. Oh nagari bertambah elok, masyarakat bertambah senang. Oh katampat awak katampat, oh katampat anak randi Tanjuang. Oh kambang bungo di lereng batu, oh silarak di lereng bulu, oh ado balangkok dalam koto. Oh bapasan kami ke toko-toko masyarakat yo pak. Oh dek karano la mengira pak bundokan luang sarato adang tuang kucukui joinyo putih bonsu. Oh sainggo iko dolu kabakito yo pak. Ko ado sejarah disambung pulau tuan. Kok ada sejarah pak disambung pulau yo ambil nane rikama di dalam Tanjuang. Oh kalau ada penjahit patah jangan disimpan dalam peti. Oh ambil penjahit baju lama banane tumbuh 3 batang. Oh kok ada kabar bundokan luang pak diambo salah yo pak. Oh jangan disimpan pak dalam hati badan menompangi duit sajo. Tolong dibuang pak. Oh kabalakang ambil langkok di dalam Tanjuang banane tumbuh tepi sawah yo pak. Oh kayu ado di kabek-kabek. Oh diambil rangkarang labuang silarak je batang tobi kambang labungos Tanjung Putih ado banane tumah tepi sawah. Oh balangkok di dalam Tanjuang. Oh kalau nang kejadian cindur mato pak jo bundokan buang. Waduh perkaitannya ampe daerah nanci daerah pagar wuyung ya pak. Oh nanci daerah Ulu Jambi sudah itu daerah pesisir termasuk Banten Pulau Jawa itu lainnya bundokan luang tuan. Kudo mari babendi anak palo banda kudo patah lambe lari nyotuan. Oh karano kaset ampi-ampi kabi. Oh ko ingin apa jo kasetnya Siril Asmara di YouTube sajo batamu nyotuan. Oh kakapau anak tumanyo palo banda. Oh ado bajalan kakatoler kambang labungonyo dalam rimbo. Oh bapasan kadusana nanado di tanah rantau. Dia Malaysia, dia Jakarta, walaupun adonyo di mano-mano. Oh kok ingin pak jo kaset Siril Asmara. Bukalah YouTube Sinar Padang official yo pak. Di Sinar Padang pak menyimpannya
jatuh daun di hati batu, balayang jatuh sularonyo sainggo iko pak awak dulu panjang. Obat tamu pulau pak